Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ketika ini insyaallah kita menjawab surah Yusuf. Dalam som romlek ampi damna reung mon nang chou dol ajat ti 99 ni keu jeung ban romlek ni hai ampi nei nei ajat Quran mon dol chou ajat 99 ni dael Nabi Yusuf alaihi salam da pel dael kuat ban prab pu muay robos kuat dael pel da dang skol khnie thai nu che Yusuf che pu muay ni khnie hai kuat ko ban prab tha yok ao kuat ni teu មករវិសលើមករបស់ឪពុកគាត់ទៅគឺបានធ្វើឡើងវិញហើយពេលដែលដំណើររឿងនេះបានចប់ហើយនោះក៏កូនៗទាំងអស់នោះសុំពីឪពុកថាសុំជួយសុំពីអល់ឡោះម៉ាហ្វូនអលនផងពលនផងដោយសារពលនបានធ្វើខុសជាមួយនឹងយូសុបក៏ដូចជាការកុហកផ្សេងៗដែលគាត់បានធ្វើទៅលើឪពុករបស់គាត់ផងដែររឿងយូសុបក៏ដូចជារឿងមុនយ៉ាមីនផងដែរ នាំមកពុកនេះនាំពុកម្ដាយទៅប្រទេសអេស៊ីបដើម្បីទៅជួបយូសុបអាឡៃសាឡាមក្នុងពេលដែលនាប៊ីយ៉ាកូបគាត់បានជាសះស្បើយពីភ្នែកពីការមើលលែងឃើញមកមើលឃើញវិញហើយគាត់មានថានៃការចង់ជួបកូនរបស់គាត់ណាអញ្ចឹងក៏កូនបងនេះក៏នាំគ្នានាំមកពុកម្ដាយនេះទៅជួបយូសុបសាឡាមនៅទឹកដីអេស៊ីបអញ្ចឹងដំណើររឿងនៃយតិកាល 9 នេះគឺបន្តទៅពេលថ្ងៃអល់ឡោះបានមានបន្ទូលថាបិស្មិលឡាហ៍រ៉ហ្មានឡាហ៊ីមហ្វាឡាំដាខលូអាឡាយូសុហ្វអាវ៉ាអ៊ីឡៃហ៊ីអាបាវ៉ៃវ៉ាកាលដាខលូមីស្រ៉ាអ៊ីនស៊ាអល់ឡោះអាមីនតាមពលទីដែលពួកគេគឺក្រុមគ្រួសាររបស់នាប៊ីយូសុហ្វបានចូលទៅជួបយូសុហ្វអាឡៃសាឡាមគាត់ក៏ស្ទុះទៅអោបឪពុកម្ដាយរបស់គាត់ដោយពលពាក្យថាចូលអ្នកទាំងអស់គ្នា ចូលមករស់នៅប្រទេសអេស៊ីបនេះដោយសុវត្ថិភាពចុះអ៊ីនសាអល់ឡោះពាក្យថាអ៊ីនសាអល់ឡោះមានន័យថាប្រសិនបើអល់ឡោះចង់អល់ឡោះចេតនាអញ្ចឹងមានន័យថាក្រោយពីពេលដែលគាត់បានឃើញឪពុករបស់គាត់នេះគឺគាត់ស្ទុះទៅអោបឪពុករបស់គាត់ឪពុកម្ដាយរបស់គាត់ណាប្រធមតាដោយសារនឹកឪពុកម្ដាយរបស់គាត់នេះគឺរយៈពេលជាង 10 ឆ្នាំនៃការបែកគ្នាដោយដំណើររឿងមកវាដោយបានរំលឹកគ្នាកន្លងមក អញ្ចឹងការដែលគាត់នឹកពេកនេះគឺគាត់ស្ទុះទៅអោបពុកបងគាត់ហើយនៅក្នុងអាយ៉ាត់នេះក៏បង្ហាញប្រាប់ថាអល់ឡោះបានរំលឹកពីប្រទេសអេស៊ីបផ្ទាល់តែម្ដងដោយសារដំណើររឿងនេះគឺកើតឡើងនៅប្រទេសអេស៊ីបហើយគឺគាត់បានប្រើភាសាចុងក្រោយមួយថាអ៊ីនសាអល់ឡោះគឺឪពុកម្ដាយបងប្អូនរស់នៅលើតំបន់នេះឬក៏ទឹកដីនេះប្រកបដោយសុខសុវត្ថិភាពមានន័យថាអត់មានរស់អ្វីមួយដែលកើតឡើងទៅលើឪពុកម្ដាយទេទេនៅតំបន់សុខសុវត្
ពេល inshallah នេះយើងប្រើនៅពេលខាងមុខមានន័យថាពេលអនាគតឧទាហរណ៍ថាយើងបំរុងធ្វើអ្វីមួយឬក៏យើងសន្យាគ្នាថាយើងទៅណាឬក៏ណាត់គ្នាទៅណាមួយដែលពេលវេលាអត់ទាន់ទេយើងប្រើពាក្យ inshallah មូលហេតុអីបាននេះត្រូវប្រើពាក្យ inshallah ព្រោះ makna inshallah មានន័យថាប្រសិនបើ Allah ចង់ដែលភាសាដែលយើងធ្លាប់និយាយថាប្រសិនបើ Allah ពងរួយមកណាវិញចាអញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនជា Allah ពងរួយអ្វីដែលយើងណាត់គ្នាអ្វីដែលយើងសន្យាគ្នានៅពេលខាងមុខនេះទោះបីមួយនាទីទៀតពីរនាទីទៀតក៏ដោយវានឹងកាត់ឡើងមានវាបានដូចបំណងមែនប៉ុន្តែបើសិនជា Allah អត់ចង់ទេអត់កើតទេទោះបីមួយនាទីទៅមុខទៀតក៏ដោយអញ្ចឹងមានន័យថាមនុស្សយើងមិនអាចដឹងពីអនាគតបានទេមានតែ Allah ទេដែលអ្នកដឹងទោះបីយើងតាំងចិត្តយ៉ាងណាក៏ដោយអញ្ចឹងអ៊ីស្លាមយើងត្រូវប្រើពាក្យ Inshallahប៉ុន្តែអ៊ីនសាអល់ឡោះកន្លែងនេះកុំតាំងចិត្តកុហកហើយហើយប្រាប់ពីអ៊ីនសាអល់ឡោះអានេះវាអត់បានទេព្រោះឥឡូវភាពអ៊ីនសាអល់ឡោះឥឡូវនេះអ្នកខ្លះថាដូចជាសាបអស់ហើយដោយសារមនុស្សមិនទៀងមិនត្រង់ហើយប្រើភាសានេះដើម្បីយល់លេះអញ្ចឹងវាកប់បីថាមួយតម្លៃមួយថាពាក្យថាអ៊ីនសាអល់ឡោះនេះមានន័យថាយើងសម្រេចហើយយើងថាយើងទៅហើយយើងណាត់គ្នាទៅលើបកាល្អណាមួយជួបជុំគ្នាឬក៏ធ្វើបកាណាមួយយើងតាំងចិត្តហើយអាចចាំយើងប្រាប់ពាក្យអ៊ីនសាអល់ឡោះកុំលេងនៅក្នុងចិត្តថាអត់ទៅទេអត់ទៅចូលរួមទេអីទេហើយថាអ៊ីនសាអល់ឡោះអានឹងគឺមិនស៊ីគ្នាជាមួយនៅពាក្យអ៊ីនសាអល់ឡោះនេះទេកន្លែងនេះណា
Chẳng vì miền đầm nà rừng mùi, và sân bà dương mình pra phía anh sao Allah thế cứ không nập nông sạc này sẽ làm. Không dòng mấy miền này thật khó dương mình ai đăng môn bản, vì mà ai cả là. Chẳng vì miền đầm nà rừng mùi nữ Nabi Sulaiman A.S. Nabi Sulaiman A.S. cứ chỉ con đồ bọn Nabi Dawood A.S. hay chỉ ra sôl tầng ốc, chỉ ra sôl tầng phí, tầng ốc phúc tầng cồn. Nhưng đang hai thằng Nabi Sulaiman cứ chỉ nhẹ đài Allah chỉ mà chắc ai mùi chỉ giật bỏ con nếu con ai phá chào, phá dương, phá ấy đặt con, nhận con, vô con tên ác của bạn này. Nó không đồng nào rừng nó Quran nữa nè. Vô con tên ác của bạn mà bộ phí này cứ tự đoàn lại được. Nên thằng ai mùi hai Nabi Sulaiman miên bộ phốn, cái sơ bộ phốn này. Ồ, chúng ta dễ chào ra tên ác miên, đi mây thả, chào ra. Ồ, anh ấy cứ chứ mà. Chẳng Allah ai cứ miên cái sơ bộ phốn này. Ngày mùi quát bàn sân dạ, quát bàn thả tăng chất bọc quát đó nè. Tôi quát trời ca, con trai quát trời, nằm mấy to tôi chỉ mùi sợ trời. Chứ ngày mùi nó không nằm nà rưu bảo viên, ngày mùi quát thả quát đứng đây nơi chỉ mùi của xa bọc quát tầng ốc. Hai đám mây ở bàn con mó, con nó khai tới chìa, cái hạt là cầm lăng, tọa cầm lăng ấy, nằm mấy ca phía, nằm mấy chút quát đi nè. Hai miền mà lại cắt prap ha, ao prap viên insha Allah tới. Quát ăn này dễ phía xa này tế. Đó là phía là tập hợp trong cao, cửa xa thuật tầng ốc. Ăn miền phía tây phố tầng ốc, miền tầm rẻ cút. Hai đó là câu hôn mà nâng cư mình bàn khúc lẻ khả nạ tiết bàn tại khóa sư phạt tiết. Mình đẹp nè. Cái lại này là vì dương Muhammad sallallahu alaihi wasallam bàn đồng đức ta bảo sân bà Sulaiman thay insha Allah. Bảo sân bà Allah chẳng nè. Bảo cắt chế bàn đôi bông nón hạ. Chẳng vì insha Allah nè. Vì chỉ ca xâm rạch muối đại dương trâu rùm lực xâm rạch thái dương sao bà Allah ái bàn cờ tôi bây chứ mà nó miên ẩm nay dân thả đời mày chưa cho nè khá khơi nhé à lấy dương sinh kết mới cho dương thlop mơ thả thả anh dương dương vô một điệp thiệp của Islam như vậy nhé nè dương khơi nè khá khơi là cây lá nữa nè dương dương cây lá nè khá khơi là bật đá rồi là ấy nè rồi có bật khuôn cây lá nè mùi anh dương dương kích thả quay đại lê của tỷ hòn ít cứ xâm nào tại lê thả nhưng chẳng thầm mình nuôi nó cứ phê đại lại tới đi rồi mình toàn chụp cua sợi tới đi mình nuôi thả bạc cái nó phê đây cái sùng phi dương xuôi dương mưa mưa để là nó lên nhâm sừng khâm cái sợi phê rồi hà sợi phê rồi hãy cứu sợi tới có sừng khâm chắc được này hãy khăn ông phê đây mà rồi phê rồi cút à cái hạt đặc công rất đại đó là cứ mà rồi phê rồi từng pi nó bông cho cái này mà rồi phê rồi chẳng bao mình nuôi mà nè sừng khâm cái sợi phê rồi mà nè thì sừng khâm cái sợi phê rồi thì có học sợi phê rồi nè nè bông không phải lương mà rồi phê rồi ai có bàn tay làm tập hồi trong cái đại chạy rồi về mình phải cắt thảo quay để khuôn thành không đi việc ban thì bởi dân chất mà đưa Islam tới tập ra phía sau là bởi người ta ưu thì họ thành đẹp lát rồi chùm nuôi cả tháng và thưa chùm nuôi nít trâu á vì cô đang thảo về chân đánh nó và tên chùm tê hãy cho bà xem dưới đọc ba đầy vô mà luôn là tâm bào xa với chùm bà lê vì nè xa ấy mỗi khi ọt đấy khi ọt chân đánh nhé à quay để dân kết tính á vì ọt mát đôi bọc bóng tê chẳng trâu pra phê insha Allah xâm rạp phê từ mục nè xâm rạp phê ai ta ta khả mục dùng pra phê insha Allah cho dạ pra phê insha Allah cho anh em cứ chỉ lệ khả nạ này ca pra phê insha Allah dương vân mà mưa tập xuyên được bảo dương vinh Allah nó phê đây là bi Yusuf alaih salam bàn ao bà phục mà đại được bảo quả đại sản nực về nút và toàn bó quát có bàn lưu bà phục mà đại được bảo quả đẹp tin đã ni đặt từ lưu bà lặng cho các nông nghiệp sản xuất. Allah ban bảo toàn là giới tìm rồi thà. Và rafa'a adawaihi ala al-arsi wa kharru lahu sujjada. Hai Yusuf ban nom mà phục mà đai được bỏ quán ni tôi ẩn quý nơi lỡ bà lăng. Bà lăng Aras, Aras phía xa Aram ni bà lăng sản xuất nhé. Hai phua kê có ban aon sư aon cổ rục chung phua quán. Mà nà sư dốt cả lại ni cứ cổ rục nông nấy lên đồng cái ngọc phục mà đai. Mình mến mà nà áo sử dụng trong này thay chìa mà chắc chìa Allah rưu cà chìa phía ấy tế ọt tế Islam ọt tế ọt cổ rục mình đúng trong này thay lực chìa hốt đó thôi chìa áo sử dụng đó krap đó đây ọt tế Islam cứ cổ rục trong này sử dụng lấy cổ rục hai quát cổ bàn phô thà nó không một tù Allah thà và có đó hai quát cổ bàn phô thà Ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqa áo phúc chưa ti sờ lanh rồi bọc nhóm ni hai chi ăn thịt nay nay sụp bắn rồi bọc nhóm cà phê mồn
ពេលប្រកាសណាស់ម្ចាស់របស់ខ្ញុំបានធ្វើវាឲ្យคล้ายទៅជាកាប់ទឹកឃើញណាអញ្ចឹងມັນគាត់យកសពដំបូងគាត់មិនយកសពតែឃើញកាយដល់មួយដួងហើយព្រះអាទិត្យនិងព្រះច័ន្ទនេះត្រូវឲនសុយោតត្រូវឲនសុយោតទាំងអស់មានន័យថាផ្កាយសំដៅទៅលើកូនចៅគាត់ជាពុះមួយកូនចៅបងអណែនេះជាពុះមួយជាមួយបងប្អូនរបស់គាត់ហ្នឹងឯងដែលពុះជាមួយម្ដាយដទៃណា ហើយព្រះច័ន្ទនិងព្រះអាទិត្យនេះគឺតំណាងដល់ឪពុកម្ដាយរបស់គាត់ត្រូវឱនសុយោតឱនសុយោតក្រោយនេះគឺឱនគោរពក្នុងន័យថាគោរពឪពុកម្ដាយនេះឯងចំណុចនេះលិនសូមរំលឹកតិចជុំវិញបញ្ហាមុននឹងចូលដល់តុសិតមុននឹងចូលដល់យត្តបតតើតើនឹងការឱនសុយោតនេះមិនយើងមិនអាចដាច់ខាតអ៊ីស្លាមយើងមិនអាចឱនសុយោតមនុស្សដូចគ្នាបានទេ ប្រសិនបើខ្ញុំសម្ដីបងនាវីណាប្រសិនបើខ្ញុំមានអំណាចអាចប្រើនារីម្នាក់ឲ្យឱនសុយោតនារីម្នាក់ទៀតនោះមានឲ្យឱនសុយោតមនុស្សដូចគ្នានោះណាឡាអមរតុសោយតាអៃតេសយូដាលីសោជីហាមីនអ៊ូមីហកគីហ៊ីអាលីហាខ្ញុំច្បាស់ជាប្រើស្ត្រីដែលជាប្រពន្ធនេះឲ្យឱនសុយោតប្តីរបស់នាងហើយដោយសារអី សិទ្ធិរបស់ប្តីនេះគាត់មានសិទ្ធិខ្ពស់ណាស់អញ្ចឹងមានន័យថាដោយសារនបីមិនអាចប្រើមនុស្សឲ្យសុយោតបានទេបើសិនជាគាត់មានសិទ្ធិប្រើឬក៏ច្បាប់អនុញ្ញាតមែនច្បាស់ជាគាត់ប្រើឲ្យស្ត្រីជាប្រពន្ធនេះគឺចេះដឹងគុណប្តីគឺឲ្យដោះឲ្យសុយោតបើសារប្តីគាត់មានសិទ្ធិឬក៏មានឋានៈការគ្រប់គ្រងត្រឹមត្រូវទៅលើគ្រួសារមានគុណបំណាច់ជាអ្នកដែលទទួលខុសត្រូវធ្ងន់អានេះនិយាយចំពោះអ្នកដែលគាត់ដឹងភារកិច្ចរបស់
ហើយគាត់ដែលខុសផ្លូវរបស់គាត់នឹងឯងដែលធ្វើឲ្យគ្រួសាររបស់គាត់មិនអាចគ្រប់បានតែធៀបទឹកប្រសិនបើដើរទៅលើបន្ទាត់អ្នកត្រឹមត្រូវគឺបរិះមានទួនាទីខ្ពស់ណាស់សម្រាប់ការគ្រប់គ្រងគ្រួសាររហូតដល់នប៊ីថាបើសិនគាត់អាចមានសិទ្ធិក៏ប្រើឲ្យសយុទ្ធប្រេះរបស់គាត់ដោយសារត្រូវដឹងគុណនៅក្នុងហាដីសនេះគឺមានដំណើររឿងមួយទៀតថាមានបរិះមិនដែលឈ្មោះសាល់ម៉ាននេះគឺគាត់ មកជួបនប៊ីសុលឡាមហើយគាត់អោនសយូតនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សុលឡាមនេះថាអោនសយូតណាអោនសយូតលីយ៉ាសលម៉ានមានន័យថាអោនសលម៉ានណាឯងកុំអោនសយូតចំពោះខ្ញុំអីណាសយូតលីហៃលីឡាយ៉ាមូតចូលណាឯងសយូតចំពោះម្ចាស់ដែលជាអ្នករស់មិនអាចទទួលបានទេមានតែអល់ឡោះតែមួយគត់ដែលមនុស្សត្រូវតែអោនសយូតដល់ឡាយមនុស្សនិងមនុស្សមិនអាចអោនសយូតគ្នាបានទេ ដូច្នេះនៅក្នុងន័យនេះប្រសិនបើយើងងាកមកមើលការរស់នៅរបស់មនុស្សអ្នកខ្លះគឺគាត់ទៀមទារហូតដល់ខុសមិនដឹងបើសិនជាយើងក្មេងក្តៅចំពោះមនុស្សចាស់គឺយើងត្រូវតែឲ្យមិនដឹងឬក៏ឲ្យដើម្បីអីដើម្បីក្នុងន័យថាគោរពចាស់ទុំពេលខ្លះណាគឺត្រូវបានច្បាប់ហាមករណីនេះដោយសារអី មកណាអោនគឺថាបើអោនក្នុងន័យគោរពចាស់ទុំសួរថាយើងអោនកម្រិតណាជួនកាលវាមិនត្រូវតម្រូវថាល្អអោនរហូតដល់អោនកកចាស់ទុំដូចជាសយុទ្ធហ្នឹងហាមទៅប្រទេសដែលការសាសនាដូចជាប្រទេសអារ៉ាប់ហ្នឹងទួនទួនទីពិសេសឃើញកូនសិស្សអោនពេកក៏ខឹងហ្មងគាត់ថាគាត់មិនមែនជាម្ចាស់ទេកុំធ្វើដូចនេះធម្មតាណាធម្មតាក្នុងន័យគោរពហ្នឹងគោរពមានន័យថា มันត្រូវដើរជាងជាងងាងដល់ពើងទ្រូងពឹងអីដើរជាលក្ខណៈធម្មតាអានេះអ៊ីស្លាមគឺអត់ដើរប្រកាន់ទេរហូតដល់ប្រកាន់អាចថាឈានចូលដល់កន្លែងខុសណាជាងប្រយ័ត្នកន្លែងនេះជួនកាលក្មេងក៏ដើរធម្មតាបើគាត់អាចថាអីទេបានហើយកុំចាំឲ្យគាត់អោនគាត់លួនគាត់ក្រាពេកអានេះគឺខុសវិញអត់បានទេពួកគេហាមករណីដែលអោនសយុទ្ធមនុស្សឯង នប៊ីយូសុបបានបន្តថាវ៉ាកតអះសានាប៊ីអ៊ីសអខរ៉ាជានីមីនស៊ីជនីវ៉ាយ៉ាអប៊ីគុំមីនលបដវីមីនបាឌីអាន់នាហ្សារ៉ាសៃតានុបៃនីវ៉ាបៃនាអ៊ីខ្វាទីអិនរ៉ាប់ប៊ីឡាទីហ្វុនលីម៉ាយាសាអិនណហូវ៉ាលអាលីមុលហាគីមហើយគាត់ណាស់ទ្រង់បានធ្វើល្អចំពោះខ្ញុំនប៊ីយូសុបគាត់ថាយ៉ាងក៏ប្រាប់ពុកម្ដាយរបស់គាត់ថាអល់ឡោះជាម្ចាស់លើកដំកើងខ្ញុំណាស់ ដែលទ្រង់បានធ្វើឲ្យខ្ញុំរួចផុតពីមន្ទីរឃុំឃាំងអានេះជាព្រឹត្តិការណ៍សំខាន់ណាស់គេចាប់គាត់ដាក់គុកប៉ុន្តែអល់ឡោះជាម្ចាស់ជាអ្នកដែលឲ្យគាត់រួចហើយទ្រង់បាននាំអ្នកទាំងអស់គ្នាចេញពីជនបទតំបន់
ដែលកំពុងម្ដាយរបស់គាត់នោះ អ្វីដែលជាលក្ខណៈសម្គាល់សម្ដៅទៅលើថាជួនកាលគឺអត់បន្ទោសគ្នាទេគេថានេះដែលសាសសៃប៉ុនដែលសាសចាញ់បោកសៃប៉ុនអូសទាញនេះហើយដែលធ្វើឲ្យមនុស្សខ្លះបែរទៅជាអ្នកដែលនាំរឿងជំនួសរវាងបងប្អូនខ្លួនឯងអត់ទម្លាក់ទម្លាប់ទៅលើគ្នាឯងនេះឃើញទេព្រោះរូបភាពនេះជារូបភាពមួយដែលគេអ្នកដែលកកកាយដែលធ្វើឲ្យមនុស្សនោះភ្លេចគិតបោះជំហានទៅរកការខុសរហូតដល់បំពេញទៅលើពុំមួយខ្លួនឯងអញ្ចឹងចំណុចនេះហើយដែលយើងត្
ແລະຕະເລືອຍາຖ້າອຳນາດຍາຕົບລົງຕະບອງເຕືອນສາວາຈິນະອໍທີ່ຄົບບັນຍາຕະອໍຈຶ່ງກໍມາບັນຕໍ່ຕິດຖ້າປັດປະກັດນະມະຈາຂອງຂ້ອຍມະຫາຕົນພົນອໍລາຮ໌ມີນມະຫາຕົນພົນຈົ່ງປູນແນະນາໃຫ້ໄດ້ຕົງມີເຈດຕະນາຈຶ່ງຈົນນາໃຫ້ໄດ້ປະກັນໃນປະການລໍອໍລາຕົນພົນຈິມຸຍແນະນາໃຫ້ໄດ້ຖືອິບາດຈຶ່ງພວກອໍລາອໍລາຕົນພົນຈິມຸຍອັນນີ້ຄືຈິຮືມຸຍໄດ້ປັດປະກັດ
ដែលធ្លាប់បានរំលឹកនេះហើយដរាបណាអល់ឡោះជាម្ចាស់ទ្រង់នៅតែមានយើងជាអ្នកដែលធ្វើល្អសង្ឃឹមចាស់អញ្ចឹងមានន័យថាអល់ឡោះមានបាត់តាអល់ឡោះជាអ្នកដែលរួមមិនស្លាប់ចឹងអត់ដរាបណាយើងជាអ្នកដែលយកអល់ឡោះធ្វើជាម្ចាស់សង្ឃឹមចាស់កុំខ្លាចសត្រូវហួសពីព្រំដែនរហូតដល់អ្នកខ្លះខ្លាចពេកអ្នកខ្លះរហូតដល់និយាយថាហាខ្លាចយ៉ាហាវាសាមួយដែលខ្លាចខ្មោចទេណាខ្លាចពេកខ្លាចរហូតដល់គេហៅថាបើគិតថា បើសិនជាມັນធ្វើអញ្ចេះឬມັນធ្វើអញ្ចោះប្រកាសជាខ្មោចនេះវាធ្វើបាបទេឬក៏សៃតនវាធ្វើបាបទេអានេះចូលសេរីនអល់ឡោះណាប្រយ័ត្នមែនទេអ្នកខ្លះខ្លាចទៅជាខ្ញុំបំរើរបស់សៃតនដោយសារអីដោយសារថាបើសិនជាយើងយប់នេះឬក៏ថ្ងៃយប់អាននេះល្ងាចថ្ងៃយប់អាននេះມັນយកអីទៅដាក់ចំណីអាហារឲ្យវាមកកាន់ដល់រហូតទេនៅតែសោះកឡោឬក៏ស្អីទេ អានឹងវានាំឲ្យកាច់ចេះមួយឬក៏សៃតនឬក៏កោនេះមួយអានឹងចូលប្រយ័ត្នចូលសេរីនៅអល់ឡោះជាម្ចាស់ព្រោះយើងចាស់ទៅឬក៏ខ្លាចពេកយើងហូតដល់កម្រិតហ្នឹងយើងមិនខ្លាចក្រឹមកម្រិតដែលយើងដឹងថាវាមានឥទ្ធិពលប៉ុន្តែឥទ្ធិពលអ្នកដែលខ្លាំងបំផុតគឺអល់ឡោះជាម្ចាស់មិនអាចវាកើតឡើងនៅខ្លួនឯងបានទេណារហូតដល់ហ៊ានលះបោះបង់អល់ឡោះហើយឈានទៅរកថារកខ្ញុំបំរើរបស់សៃតនអានឹងគឺធ្ងន់ធ្ងរមែនទេណាធ្
ដាក់ទៅសកឡោដាក់មច្ឆានៅស្អាតឲ្យទាំងមីតឬក៏មីនេះមកជាមូវ៉ាន់ហើយចៅនៅស្រុកទាំងបែរហ្នឹងឲ្យហ្នឹងកណ្ដីមកបើកចាបើអល់ហំទៅដែរឥឡូវអត់មានតុកណាមីណាទេតែទៅទៅហើយអត់មានមកជាមូវ៉ាន់អីណាអីអានំនំអាប៉ាំនំសនំខ្មៅអីក៏អត់មានទេយ៉ាអត់មានទេ ជំនឿនេះយើងត្រូវបោះបង់បើមិនចឹងទេគឺអត់គេហៅថាអត់សំពរណាអ៊ីបាដាបយទេណែយទីមរយមួយកលអរ៉ាប់ប៊ីកតអាតៃតានីមីនលមុលគីវ៉ាលឡំតានីមីនតាវីលអាហាឌីតអោម្ចាស់របស់ខ្ញុំតាមបិទត្រង់បានផ្ដល់ឲ្យខ្ញុំនៅអំណាចមួយចំនួនហើយបានមកនាងខ្ញុំឲ្យចេះកាត់យល់សពទ្រង់ជាម្ចាស់ដែលបានបង្កើតមេឃ ព្រះទ្រសមាវតិវលអរឌីអន្តវនីជីពីឌុនយាវលអាខិរ៉ាទ្រង់ជាម្ចាស់ដែលបានបង្កើតមេឃប្រាំពីរជាន់និងផែនដីប្រាំពីរជាន់ហើយទ្រង់ជាអ្នកដែលគង់ពីខ្ញុំនៅក្នុងលោកីយ៍នេះមានខ្សែបរលោកឃើញនេះគឺជាការតវកាលពិតប្រាកដរបស់រសរបស់អល់ឡោះជាម្ចាស់ទ្រង់មានន័យថាអល់ឡោះជាអ្នកការពារហើយអល់ឡោះជាអ្នកដែលរក្សាការពារនៅផ្ដល់អ្វីៗឲ្យ ចឹងឲ្យយើងច្បាស់នៅក្នុងករណីនេះណាករណីនេះតវ៉ាហ្វានីមូស្លីមអលហិកនីបិសាលីហ៊ីនសូមទ្រង់មេត្តាឲ្យខ្ញុំស្លាប់ក្នុងនាមជាអ្នកមូស្លីមនិងបញ្ចូលខ្ញុំទៅជាមួយបណ្ដាអ្នកដែលបានសាងអំពើល្អត្រឹមត្រូវផងនេះគឺជាការដុអារបស់រ៉ាសូលក៏ដូចជាតម្រូវឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាគឺស្លាប់ក្នុងនាមជាអ៊ីស្លាមព្រោះកាលណាយើងស្លាប់ក្នុងនាមជាអ៊ីស្លាមណាវ៉ាយិបបានសូរ្យគរ
Còn ta cũng rất là dương tu xa phần mãn. À nên cái dương tử liên bạc và cam tam đừng hỏi. Ôi ta sẽ lập nông nghiêm chỉ Islam và giúp ba sổ được. Còn ta thương mất Islam nông nghiêm chỉ Islam. Thì là chiếc vì bạc sử dụng Allah. Rồi chiếc bạc bồ tạc. À nên thông một phật. Thông một phật. Và dạng ở đây. Càng ngay dương sẽ nông nghiêm chỉ Islam. Hai dương miên bạc và cam. À bạc và cam thông mà ná thì dương tử. Xùm a cam bạc và cam đừng hỏi. Tại vì nó đã bởi côn lưng trở trên phía nửa cao mà hơi trở cho sửa gỡ cứ cho chị ảm tạm mình vươn tự quỳnh tình. Mình đi thà. Còn là cho sửa gỡ hơi vươn tự nửa cao sân bằng một sửa gỡ thiết cứ ọt tình. Umar Muhammad cứ nẹ khắc cho sửa gỡ ô tôm tịch tìm đó. Bị đau tầm bỏ. Hãy nẹ khắc trở biên bạc cắm thì vô tới xâm ạt sân. Anh chị nẹ miền tốt thầm mà ná thì vô tới không khen tan cùng rất. Hứa cái đặc ở giấc tan cùng rất này tốt phê bao nhiêu. Nên là dây đàn vị trả cho tam lên tư. Nên là dây tích ban tích như tư. Chạm bảo vệ như tư. Thấy nhé. Anh ấy với mình anh chắc ấy. Anh ấy là dây. Dây riêng kia hai mình ở chế tế. Tập kênh nhạc xe mà thiệt. Anh mà chui khi này sẽ đạp. To khả nè. Anh ấy mình đi tha. Dây khá lấy thay nền nạc. Vớt là thay đổi khó sâu. Thầy vừa tha chọn lâu dũ. Anh ấy thay tỷ riêng tỷ riêng. Anh ấy bàn dũ như tư. Thầy là chạp đăng khuôn. Alhamdulillah. Chạp như tư. Chính mình thì thà chùm nư rô bó Ahlu Sunnah và Al-Jamah cứ đủ chân ái. Cứ chùm nư rô bó Nabi Dương Muhammad Sallam đã bàn bằng sọt tốt ní. Cứ cùng ai sạp nông niêm chì cà phía đi cùng mô rực tát đức tờ sử dụng Allah. À nên cùng mở sắc, à nên trâu vệ giúp bà sổ rửa. Tôi đã bàn, dạ. Vâlika min anba'il ghaybi nuhihi ilayka wa ma kunta ladayhim iz ajma'u amrahum bahum yamkurun. Nó cứ chia đầm nâng ạ cầm bằng mũi chùm nuôn đại dương bằng phát đoàn vi ở nhẹ Muhammad. Chẳng Allah mong vãi xảy riêng ní, chẳng xảy riêng là bí dụ sâu và xảy lãm chùm mũi phụ mũi đồ bỏ khót. Chẳng mong vãi tại dương ý thả riêng mũi chùm nuôn đại ạ cầm bằng thóa ní Muhammad cử dư chỉ nhẹ phát đoàn là ai đánh. Vì vừa là bí dương Muhammad xa mai khá hồi, là bí dụ sâu và lấy xảy lãm là bí dạy cốc xa mai môn. Rò xôn môn, chẳng bà xanh cho Allah mình đi đại Quran này chặt tôi chỉ cùng tí côn tư thế đạo Allah phải cho ai là bị dương Muhammad Sallam không phần tái đồng na riêng môn môn Allah ban đồng lực nộp nông Quran này đồng na riêng Rasul môn môn thấy nhé chẳng ban chỉ Allah phải cho tha đồng na riêng ai công bằng mùi chùm nuối từ dương Pháp ai nhau Muhammad hai đệ mình thọ nơi chỉ mùi vô kỳ lời ai dương chia sẻ đấy mình là bị dương Muhammad Sallam nơi sự máy là bị Yusuf này nói thế nếu phê đại phu kê ba riêng trong thay này ca rồi bỏ phu kê chủ mùi khí ní khả nạn đại phu kê bà ổ bài con lúc mình nên là bài con là bỏ phu mùi rồi bỏ Nabi Yusuf thơ mày cái đơn Nabi Yusuf nhằm mày riêng trong nhằm mày nếu Muhammad miệng đăng tế ổ đăng tế và mà ai thật sản nà si và lâu hà rớt đà bì mụ mì ní ổ lọ bàn nằm lực bà Nabi Yung thịt thà hai mà nôn lộp hiệu chán thú miên chùm nửa là số mây thả nẹ bàn phía diêm phần dô là giang na còn đào thưa nhé. Mà nếu không Allah chỉ ở sâu không chia diêm dạng mấy mà phải bây chân em không nên chia ở sâu bình dưỡng ốc thuốc bạc giang thật ốc. Tại nên ai miên chùm nữa nó gạt chùm nữa. À là dương mơ đó sẽ mãi dương phê bạc chùm bọn. Ốc chùm ở sâu thế này nên miên chùm nữa nơi tay miên chùm nữa. Đó là ốc chùm nữa nơi tận ai. Ốc chùm nữa thế nâng lùng bạn á. Rương chùm nữa đi. Mình ai đàn à mùi tuổi tiên một côn mà nên ai miên chùm nữa bạn thế. Tại dương miên xích trâm tay chẳng ôl bằng hàng rồi cơ vậy là miên được nông hải tế rồi bọn Nabi Dương Muhammad Sallam tập phân đăng tế miên tuôn này tí tập phân đăng tế Nabi Dương có miên tuôn này tí tập phân đăng này phát đoàn là chú bác rồi bỏ Allah phát đoàn là ở vậy là bọn mình chia rồi bỏ Allah ham nhằm mấy khi Nabi thua ai mơ Nabi ham nhằm mấy giờ mấy prap tật ơ tại trong Nabi đã chùm nưa chô được nông chất rồi bọn ô mặt rồi bỏ con ọt bàn tế à lấy dương mưa ở phúc mi rồi bỏ con à bu tỏ lập xua thả bu tỏ lập. Thay ra sao là bây giờ Muhammad Sallam đang bị khám ấy. Nếu tôi mà tập với Abdul Muttalab đã chỉ tội bỏ con bỏ lãng tới nữa. Là vì tôi mà giúp bỏ mang chân nắm này. Được chi mình đoàn bắt chân nắm không? Abdul Muttalab bỏ lãng bắt cả hai. Đó là hết lẽ bằng tục mà lớn là Abu Talab đã chỉ phục mì. Thay ra sao rồi hốt đó là bây giờ kết mơ. Là bây giờ hốt đó là môn chân nắm hình rõ. Ban Abu Talab đi bỏ lãng. Chết hai sắp chân nắm kia này. Đó là cái lập tập hỏi cho cậu là vì nâu mà chùm hiến thầy ra ám mi áo ạ phụng mi chô thầy lơ y lơ hà y lô lo tư quát thư xạ xây chùm phụ bục ở lăng ngay chỉ giảm mặt chúi nghĩa mà kháng sản ám bóng bọc qua thà ai prang thà ta Muhammad bóng sản sản ám dạ dân cháu bà đấy nè bởi chúng anh chàng mà mai bị khí nế đi cơ nhé
Nghĩa màu khmui, khmui prap thảo nam kè lì mạng tên. Nghĩa màu bóng, bóng thả tốm, dạ dưới thư mấy à. Nè, chất tập hoa lắp tập hoa chông kào, môn nâng đáy tăng hàm, có thả quật ta, à phục bỏ này, sạch nà rồi bỏ phục quật hàm, sạch tên mà đồ. Nó bị dung mà. Thế nhé, mình nghe thì ai chùm nưa nâng vị chân. Hai phê đại quật ca phía nà bì, nè nà bác quật ba này. Sở lãnh chiến câu bà cát bà quật tật tiết. Tại đó là chứa ở chứa, anh kết mất á. Trên công tôi chết ấy. Nè khá là đang cho hai đấy bạn bò với màu sừng giang, con với ở sừng giang. Công à rư nâng với chân ấy chứ vậy. Là vì nua khơi nhé. À phục. Phùm bố rơi cho nam kia. Ngay đó là đạm bờ lơ màu. Con sắp chết hai nâu nồng tịch. À phục nó lươi sợ phù. Thả lại màu con ơi. Là màu chi sợ phù màu. Cái ta ấp lên tàu rốt nút. Ấp chứa nè. Hay là công thức ở đây ngày đi xây qua lại chùi bàn này. Lấy xe lắp đó. Mình chùm nước cứ chân ai. Anh chân công bà tô ấy nè. Là bà tô đang mở vỡ. À phúc. À mở thư ai nè mô xùm giang. Côn xong mở giang với nó phấp ơ. Tô ông kia giang với mô. Bạn chà mô xùm giang. Công bà tô rừng này nè nà xùm giang kết nữa nè. Vì phụ mình ai kê chôn ca là phúc lõ. Côn ọt lõ. Chôn ca côn lõ à phúc ọt lõ. À lấy chùm mơ nè bì nua. À phúc lõ rồi sâu. Côn. Ất lõ thưa mày. Nabi Ibrahim. Côn lõ Nabi Ibrahim. À bốc. Lụa vừa là. Thưa mày. À lấy như thế mày. Nabi Dương Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Khmui. Rasul. À bốc mía. Ất chứ. Cá phía vẫn Ất chứ. Chùm nư cười chân ảnh. Chân mây gọi đôi chữ rụp lần đôi chữ nè. Còn đàm miên. Bắt đầu. Bằng hai. Thả đi. Không phải đi trớ. Đàm miên phát tàng. Đàm bằng này. Trong thời tiên chúng nưa chụp bị đạn nông dùng dùng ăn. Có là nó tiên thay vô tập tạm cho mưa đó trẻ thế. Ất ai thì ất ai chúng nưa đang bàn thế. Chẳng vì toàn tái trăng bình thân hiện ấy. Bán tâm tài mái chứng ổn bằng hành thế. Chẳng cần lại đi hai đại nà bì. Đại ổn là chúng bà chạc bạp thà. Bạp nà bì Muhammad ao Muhammad. Mà lúc kia chá rồi ất chứa thế nè. Tụi bái trăng nhanh hát đó. Nếu thì ất chứa. Phật ta xưa thầy dưỡng ổn sừng khâm nế. Còn ổn sừng khâm. Nếu thì phát đau tâm. Dương mưa ớt hướng chuyên cá chứ. Allah chìm chắc chẳng ôi bằng hành ở cốt. Cốt chứa, đã cốt chứa làm thế là dương của bạn phải giỏi cảm được đại. Lần thật lọc nơi miền miền mình nhé. Đại cốt nơi thằng mình bay rụng lực mùa thế cốt. Nhiệt bạp bóng ơi. Cả cốt nơi xùm bài giang mà thật mà đón ấy nè. Tại ngày dùm át hay xùm bài giang nó ngồi tờ tạm tờ tạm khu buôn chú bạp đồ bọt nằm bì nơi mà thế. Mà tất cả xùm giang nó mà đón thế. Đó còn dễ pháp nha, cao cốt ở toàn mà nghĩa mà chưa xong bài giang mà ngay mà chúc pháp mà tu đồ dưỡng với nhớ nha. Có thật tư để tui tui này mà dễ đưa xong giang nha, dễ bị xưng là họ thẻ bóng. Vì sọt vua. Có thật tư mà chưa vứt mà tất cả xong giang mà đón mà pháp anh giang pháp đón mà ngay. Có thật sọt sọt mê tên bóng. Họ thật dễ đưa xong giang đá chênh bóng. Đó là phê cật chưa, cái đó ô bàn đang cùng nưa về chẳng. Chân công ổ xong thông ấy, nè chê ta rùm lực tư bồn miên côn cháu chê ta rùm tư. Bộ miền ôn khôi được bọn khôi chứ tôi lực tôi còn bỏ bằng được động lực ấy nè. Bạn thử mình hãy nhìn xong cho Allah. Nhìn xong cho Allah tiện nè. Allah bạn bật tôi tiên là và mà tes'aluhum alayhi min ajrin in huwa illa zikrun lil alamin. Hai nè. Xem nào tôi lên Nabi Muhammad. Mình bạn xong cầm rãi vì phụ kế nè khăn ông rương nụ lai. Mình nên gặp rương phát đau chùm nè. Đằng rương tiên kia ở miền chùm nướng nè Nabi. Sư thần Nabi đô nên đồng lại lươi ấy thế. Nabi còn đạo vã ớt thế. Còn ta xưa thầy này đang chứa, này là chứa, này là nó đã ọt. Chẳng Allah thả ấy, mình mới đo đô đang lùi nè. Ất đi. Vì cái cục bị Al-Quran, thầm miên là vây khai bị ca rùm lực tuôn miên đòi bị phục lúc thật ọt. Mà nó lúc thật ọt, nâng dình, nó lại. Chẳng Quran nè, miên đầm lấy xong rạm nè, đầm miên chùm nửa. Ta viên nâng bần miên đầm lấy xong rạm nè, đầm ọt chùm nửa. À lâu dùng mấy tội đại an, tội miên đầm lấy. Miên này là đầy dừng dốn, dừng dốn là thần đầy khlâm xa. Khi sợ được phân hệ, nó bê đầy cái an Quran. Đại sao ấy, đại sao vì chuyện rừng bích thì sạp sẵn này. Và tay sầm lâm đại an miên chùm nứa. Ất chứ. An mà rồi đòn cái chè Quran. Nếu có thể bằng ngơ vậy. Đó chùm nứa. Thấy nhé. Và đây dương tổng ổn sự khâm đồ dây khả đáo. Nhưng ổn lọt thà Quran này rùm lực sầm rạp. Vì phúc lúc từng mũ lắm. Mình mới sầm rạp tại mình uống từng dinh. Chân dinh cái đôi mình uống cái đôi sầm mây. Nabi Dương Muhammad khi quát trong miên tu này tí. Nabi Dương mình mới rò sôl sầm rạp tại mình uống hết. Rò sôl từng dinh liệt. Mình nên là dân có trở thành sử dụng bọn mình chỉ được bọn Nabi Dương Muhammad sallam này. Bọn ta bởi dân mình sử dụng bọn mình chỉ được bọn mình. Hay bọn mình sử dụng bọn mình chỉ được bọn mình.
ប៉ុន្តែនៅពេលយើងអល់ឡោះបកកើតមកមិនមែនសម្រាប់ពិភពលោកទាំងមូលប៉ុន្តែនៅក្នុងទូរយោបានហ្នឹងអល់ហាំឌីឡាះបើអត់ទូរយោបានហ្នឹងវាស្នាមរបស់គាត់ក៏ទៅតាមនឹងដែរវកាអៃមិនអាយទីនហ្វីសសមាវាតិវលអរ្ធយ៉ាមរូនអាឡៃហាវហុមអានហាបរិឌុនហើយមានផុសតាំងជាច្រើននៅលើមេ7ជាន់និង13ជាន់នេះដែលពួកគេដើរឆ្លងកាត់មានអ្នកមើលឃើញ មើលឃើញវាមានរឿងមើលឃើញណាណាមិនដើរលើផែនដីណាណាមិនដើរលើមិនមើលឃើញមេឃតែពួកគេបែរចេញមានន័យថាមិនពិចារណាពីវាទៅវិញទេអល់ឡោះបង្កើតមេឃបង្កើតផែនដីតន្ត្រាធំណាស់អាឡាម៉ាត់ធំណាស់ឲ្យមនុស្សពិចារណាថាតើណាណាជាអ្នកបង្កើតផែនដីបានហើយណាណាជាអ្នកដែលបង្កើតមេឃបានតែមនុស្សចេះតែដើរលើផែនដីប៉ុន្តែអត់ចេះពិចារណាមនុស្សសម្លឹងទៅលើមេឃប៉ុន្តែអត់ចេះពិចារណា នៅក្នុងអាជ្ញាធរអល់ឡោះបានបញ្ជាក់ថាអល់ឡោះបានមេឃអត់មានសសរទេហើយយើងបើយើងធ្វើផ្ទះវិញមេឃគាត់ណាបួនម៉ែទេណាដាក់សសរម្បានបើមិនដាក់ទេវាលំលើហើយផ្ទះរបស់អល់ឡោះមានសសរទេដូចយ៉ាងនេះគ្មានអ្នកណាមួយដែលរកឃើញសសរផ្ទះរបស់អល់ឡោះទេគឺមេឃអានេះជាតន្ត្រាមួយដែលបង្ហាញថាអ្នកដែលបង្កើតមេឃនឹងមិនមែនធម្មតាទេហើយនៅលើដើរលើផែនដី ពីយើងផ្អែកចំណេញពីផែនដីក៏ប៉ុន្តែអត់ចេះពិចារណាថាផែនដីអ្នកដែលបង្កើតផែនដីមិនមែនធម្មតាទេឃើញអត់ចឹងមកឡោះរំលឹកថាមនុស្សចឹងអាយុដល់បងឡោះដើរឆ្លងកាត់សំឡឹងឃើញអស់រឿងទាំងទីមេស្អាតណាអ្នកខ្លះស្អាតណាប៉ុន្តែអត់ចេះពិចារណាថាហេតុអីបានជាអ្នកដែលបង្កើតមេនេះយ៉ាងម៉េចធម្មតាទេគឺមិនធម្មតាចឹងឡោះបានបញ្ជាក់ចេញកូរ៉ានគឺច្រើនចំណុចណាស់ដែលឲ្យមនុស្សពិចារណា អល់ឡោះបានបន្តទៀតថាវ៉ាម៉ាយុមីនូអកសេរូហុមបិលឡាហ៊ីឡាវ៉ាហុមមុសរីគូនហើយពួកគេភាគច្រើនគឺគ្មានជំនឿលើអល់ឡោះឡើយលើកលែងតែពួកគេជឿដោយធ្វើសេរិកប៉ុណ្ណោះជាចំណុចនេះពួកមុសរីគីនអារ៉ាប់ខុសកន្លែងហ្នឹងឯងជឿថាមានអល់ឡោះវាជឿក៏ប៉ុន្តែទន្ទឹមជឿអល់ឡោះក៏វាធ្វើប្រកាសសេរិកនៅអល់ឡោះឃើញឯងនៅពេលដែលនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សសលទៅរំដោះទឹកដីមកកាសឡើងវិញនៅឆ្នាំទី 9 នៅជុំវិញកាបះដែលមិនតតទៅហាជីនេះណាមាន 360 ផ្លាស់ឡើងនៅជុំវិញណានៅអង្គុយញញឹមដាក់កាបះឃើញទេនប៊ីរំដោះឲ្យសៃណាលីបលាស់ចោលទាំងអស់ឲ្យសៃបាត់ជាចេញអត់ទេអត់ទេអនុអង្គុយញញឹមនៅនឹងណាទេឃើញអស់ហើយចាប៉ុណ្្នឹងអញ្ចឹងពួកសួរពួកមូស្រីគីនអារ៉ាប់វាជឿថាមានអល់ឡោះវាជឿឥឡូវយើងមើលកំណើតនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សសឡា នៅពេលដែលមានវិញ្ញាណបានឆ្នាំដំរីសូរ៉ាហ្វីលអាឡាំតរ៉ាកៃឆ្នាំដំរីឃើញនៅពេលដែលអាប់ឌុលមូតាឡាប់ដែលជាជីតាបនប៊ីពូនប៊ីខ្មែងចៅបកគាត់យកទៅកាបះហើយដាក់ឈ្មោះថាមូហាម៉ាត់ឃើញគាត់ទៅរោមម្ចាស់របស់ហើយរបស់កាបះហើយគាត់ទទួលស្គាល់ថាមានអល់ឡោះហើយដល់ព្រឹត្តិការណ៍កាន់តែច្បាស់ទៀតនៅពេលដែលពួកអាប់រ៉ាហាមមកកំទេចកាបះដែលយើងបានរំលឹកគ្នាមិនអាប់ឌុលមូតាឡាប់ទៅកន្លែងកាបះ ហើយមនុស្សប្រាប់មេហាថាភាសាថារូចរូប្រាប់អល់ឡោះជាម្ចាស់ថាយ៉ាអល់ឡោះស្អែកនឹងគឺពួកអាប់រ៉ាហាមនឹងវាមកគំនិតកាបះហើយអញ្ចឹងពួកលិននេះគឺជាម្ចាស់របស់ចៃប៉ុន្តែកាបះគឺមានម្ចាស់មិនគឺអល់ឡោះបើមិនជាអល់ឡោះរីដអោយអាប់រ៉ាហាគំនិតអានេះគឺរឿងរបស់អល់ឡោះគាត់គ្មានសិទ្ធិគាត់គ្មានអំណាចដើម្បីការពារទេឃើញវាទទួលស្គាល់អល់ឡោះជាម្ចាស់ទេប៉ុន្តែទៅខុសកន្លែងណាខ្លួនកន្លែងដែលវាធ្វើអ៊
ຈັ່ງເຈົ້າບັດຍັດອັກກະໄລນັ້ນບານຈະເຈົ້ານໍນໍາແມ່ບໍາມັດອາກົມຮູ້ນັ້ນອ້າຍໂດຍເຈົ້າໝາຍແມ່ນຈໍາໄດ້ທີ 1 ຈັ່ງມານະຄາກະທາຍົ້ມໃໝ່ນັ້ນມາຈົ່ວໂຕສິຍົດເລື່ອນແມ່ໃສ່ໃສ່ກະທາໄປຕຽງໄວ້ທົ່ວກະນໍລໍຄະວ່າຕໍ່ກ້າວບັດມາອີ່ຫມາມໂຕອັດຕອນເດໃສ່ກະທາໄປທົ່ວຕຽງຕະບາດປະຍັດອັນນັ້ນຊ່ວຍນິມເຢຍອັນນີ້ໃຫ້ຄໍອັນນັ້ນໃຫ້ໄດ້ຍິງນໍາເລື່ອງລົມເລັກນີ້ຖ້າຫນຶ່ງໃຫ້ຄໍ ហើយផោះតាងគឺមានគ្រប់គ្រាន់មិនផោះតាងគឺមានគ្រប់គ្រាន់យ៉ាចឹងឡើងសូមស្លេះបណ្ឌិតសាស្ត្រមិនដឹងតែអត់ចប់តដែល
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.